خبري، خبري، خبري. يا نور. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الرحمن. صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: أما الذي يصحبك مع جهله بها. Adapun orang yang mengawani ia akan engkau, dan dia tidak tahu kekurangan-kekurangan kita, فليس بصاحب حقيقة. Orang itu belum dikatakan sahabat yang sebenar-benarnya. لأنه لا يثبت عند ظهورها له. Karena kadang-kadang لا يثبت, kada tugul inya, عند ظهورها له, ketika kalihatan kekurangan itu, له, lawan dirinya. وإن عزم على ذلك, sekalipun dia berhimat untuk bisa mengerti lawan kekurangan itu. فليس في مقدوره الصبر عليه. Tidak ada di dalam kemampuan dia bersabar menerima kekurangan itu. وإن صبر, sekalipun dikarasinya sabar, فلا بد من تأثر, maka mau kada mau masih ada pengaruh, يلحقه من ذلك, yang menemui, yang menghubungi, yang menimbulkan dari inya melihat kekurangan itu tadi. Nah, ini orang nang kada alim, orang kada soleh, atau kasarnya orang jahil. Dia yang jahil ini bakawan itu kada ikhlas. Maka sebab kada ikhlas itu tadi, apabila ada kekurangan yang dimiliki oleh kawan, inya لا يثبت, kada kawa tetap bakawan. Walaupun dikarasinya, tetap ada pengaruh. Disebabkan apa? Karena kada ikhlas. Oleh karena itu, secara umum, urang yang diizini menghadapi makhluk itu beda dengan orang yang balum dapat izin. Karena secara umum, apalagi makhluk itu banyak, maka sebanyak makhluk yang di bawah tanggungan inya, sebanyak itu inya harus baadab. Dan nang kawa dan mampu baadab lawan makhluk ini hanya orang-orang yang ma'rifat kepada Allah Ta'ala, yaitu seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga seperti pengikut-pengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bermacam-macam makhluk dengan kelakuan-kelakuannya, Kalau kada diisi dengan pandangan makrifat, kita akan kada tahan melihat kalakuan makhluk itu. Maka yang kawa begaul lawan makhluk ini ialah orang yang telah dibukakan hatinya makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Johirnya dengan makhluk, tapi hatinya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hingga sebuah nasihat daripada Rasulullah, "Ahsin liman asa'a ilaika." Tetaplah berbuat baik kepada orang yang jahat dia dengan dirimu. Bahasa ini, nasihat ini kawa diamalkan bagi orang yang telah makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu sudah disampaikan, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Makrifat dulu. Baru, "Wastaghfir li dzambika." Apapun bentuk masalah yang kita hadapi di dalam ini dunia, semata-mata kesalahan kita sendiri. "Walil mu'minina wal mu'minat." Seandainya kita makom masih memandang kesalahan orang, maafkanlah kesalahan mereka, karena mereka la haula wala quwwata. "Fa'lam annahu la ilaha illallah, wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat." Oleh karena itu, tersebut di dalam hadis, barang siapa membaca astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat, habis sembahyang subuh 27 kali, astaghfirullah li, ya Allah, ampuni ulun yang memang banyak salah lawan pian, hingga pian macam-macam melakuakan lawan ulun. Walil mu'minina wal mu'minat, dan ampuniakan jua kesalahan urang lain, karena mereka la haula wala quwwata. 27 dibaca, astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat, astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Pertama, merasa sorang nang bedosa. Bejalan tejajak kulit pisang, siapa nang datangkan bala? Allah. Bejalan, sekalinya urang membuang habu roko nang menyala, kena lawan kepala, sawat bekukus. Instruksi sudah pemadam, ada kukus, sawat bekukus. Siapa yang datangkan bala? Allah. Wastaghfir li dzambika. Astaghfirullah li, ya Allah, ampuni ulun. Ini dosa ulun, jadi tejajak kulit pisang tesumbalit. Ini dosa ulun, jadi sampai habu roko benyala di kepala ulun. Kawa kita melupakan kelakuan dan perbuatan makhluk, seandainya kada kawa, karena makam manusia lain-lain. Kada kawa. Teitihi lawan kejahatan makhluk itu, teitihi lawan kesalahan makhluk itu. Hah? Lalu sambungannya lil mu'minina wal, itu kan istighfar nang kita baca imbah sembahyang napa? Subuh tuh. Artinya, Inya menyadari dirinya banyak dosa dan inya memaafkan kesalahan orang lain, maka dimasukakan orang yang sudah hatinya kaya itu menjadi wali afdal. Bihim yurzaqun, sebab merekalah rezeki jadi lancar. Bihim yumtarun, sebab mereka turunnya hujan. Bihim yurhamun, sebab mereka ada kasih sayang dan rahmat turun. Siapa yang menyebabkan turunnya rezeki lebih pada yang lain, turunnya hujan tapi membawa rahmat, turunnya rahmat yang khusus karena ada wali-wali afdal. Siapa wali-wali afdal yang ciri-cirinya astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat? Itu aja. Itu aja. Itu tadi bubuhan wali-wali, urang soleh. Nah, adapun kita yang awam ini, ya itu tadi. Lalu camuh hidup. Camuh hidup. Kajajak kulit pisang, semingguan mencari nang membuang kulit pisang tu ja. Itu kesangkalannya hati kita. Kesangkalan. Semingguan sampai kada dapat, yaitu berdoa inya, "Ya Allah, muakakan darah urang nang membuang kulit pisang itu." Ini bahasa orang tehijab. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita akhlak-akhlak yang mulia. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Khairu man tashabu man yatlubuka. Sebaik-baik orang yang kau kawani dan serantang seruntung. Man yatlubuka, orang yang mahandaki akan engkau. Ay yuriduka wa yu'thiruka ala ghairika wa ya'tani bika. Dan dia mautamaakan engkau, mengalahkan yang lain. Dan dia memperhatikan engkau. Dia menemani kita. Dia mengawani kita. La li syai'in ya'udu minka ilaihi. Bukan karena ada sesuatu yang bakal dia dapat daripada engkau untuk dirinya. Terhijab kada, terdinding kada. Dia masih memandang dirinya ada, dan dia masih memandang makhluk ini ada bersifat memberi dan menjulung. Pertama, kesalahan dia, dia berteman karena dia punya kepentingan dirinya, dirinya ada. Hakun mengawani karena ada kepentingan dirinya. Nah, ini nih. Ini orang nang terdinding, ini orang nang awam, ini orang nang kada marasa balum makrifat lawan Allah Ta'ala. Amunnya sudah makrifat, dia mengetujui kita, kita mengetujui inya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksud karena Allah di sini, aku sudah membuka isyarat sedikit demi sedikit. Maksud karena Allah di sini, kalau boleh ngomong, makhluk yang kita kawani ini kada lainnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada lain, tapi lain. Dia makhluk. Dia baharu. Kita kawani tukang urut karena memang kita perlu Allah yang nampak jelas nyata di diri tukang urut. Sekaya apapun kelakuan Allah, kita kada pernah menganggap karena itu Tuhannya kita. Kita perlu dengan dokter, memang. Kita perlu lawan tukang angin, tukang cabut, memang. Karena itu Allah yang kita cari maksudnya. Kalau handak betamu Allah, Allah nyuruh ke situ. Karena Allah itu jadi kita suka. Karena Allah itu jadi kita cinta. Yatahabbuna fillah. Bercinta-cintaan karena Allah. Jadi kaya apa aja lagi kelakuan Allah, dia. Ini orang yang sahib hakiki. Ini orang yang memang johirnya beserta makhluk, tapi hatinya sama Allah. Setidak-tidaknya, mudah-mudahan Allah beri kita cinta kepada orang yang sudah kaya ini. Kita ketuju, kita cinta dengan orang yang kaya ini. Kita kada mendustakan adanya orang kaya ini. Masya Allah. Dan mudah-mudahan Allah nang Maha Kuasa menjadikan kita sebagai mazhar kisah tentang dirinya. Dan kita kada lupa bahwa di diri kita ini bukan kisah kita, tapi kisah Allah. Mudahan, mudahan. Banyak orang datang bepadah garing, minta supaya dapat sumbangan, tapi tahu ai kita inya tu bedusta. Kita mentes iman kita, kita mentes makrifat kita, sampai di mana mulut ini menjaga. Kalau handak membari, bari. Kalau kada, kada. Menggerunum jangan. Menyambati jangan. Menguya-nguya, besambat jelas ikungan urangnya jangan. Handak membari, bari. Nya minta 5 juta, julung 100 ribu. Memang itu yang kita bisi, julung. Ya. Kada beranai. Kenapa? Karena dia datang bukan karena dia. Nah, itu aja. Dia datang bukan karena dia. Dia datang karena Allah telah menguji iman kita. Udah. Tapi kita yang awam ini jujur mengakui kita belum bisa lulus berakhlak seperti orang-orang saleh. Allahu Akbar. Hebat orang saleh. Hebat wali-wali Allah. Hebat wali-wali Allah. Hebat. Begitu mereka mudahnya diisi akhlak. Nyamannya maamalakan, kita tepuntang-pantil. Apalagi sudah tahu boyang beciri. Nang datang nih boyang beciri. Nyata dah inya nih minta duit. Apa kadang-kadang? Padahakan unda guring. Padahakan unda kadada. Sebenarnya bukan kaya itu harusnya. Allahu Akbar. Minta ampun kita lawan Allah. Level kita terlalu rendah. Terlalu rendah di mata wali-wali Allah. Pun jikalau membukai jua kita paksaakan, tetap ala min ta'assur. Ada bekas pengaruh. Rangut, rangut. Kada sanggup. Kada mampu kita. Hah? Ini kita. Kabubungulan kita. Untung-untung umat Nabi Muhammad. Untung, dari segi untung dulu. Alhamdulillah. Allah kasih kita rasa percaya bahwa ada orang yang maamalakan itu. Walaupun kita belum kawa. Kada nang mendustakan dah. Nya ada jua nang Tuhan nih. Apa makhluk ini, wah, mana ada urang akhlak kaya itu. Diharapan kawa. Bah, mun sudah boyang beciri itu datang, diharapan membukai pang. Hah? Diharapan. Pasti mamamai. Kada percaya ada orang yang mampu berakhlak seperti itu. Paling kada Rasulullah. Dan pengikut beliau juga banyak. Wali-wali, kekasih-kekasih Rasulullah. Allahu Akbar. Terlalu jahat kita punya akhlak. Terlalu jahat. Ada orang yang ke masjid, misalnya ke masjid, ke majelis taklim kah, ke mana lah. Harusnya nih bisi hati, santai aja. Harusnya, tapi kita orang awam, kita level-level bawah yang harus jangan kada maamalakan astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Turun ke masjid. Kenapa yang kada besandal hanyar? Kalau hilang. Lihat. Kenapa gerang mun hilang? Iya kan? Terlalu jahat hati kita. Terlalu. Kada, jar nang kita. Kada jahat, unda waspada. Hah? Unda waspada. Karena banyak memang maling di masigit itu. Dan sudah 10 buting sandal nih hilang. Ini mun cagar dibawa pulang ke 11 nih. Hilang nih. Iya kah? Iya kah? Lalu besandal buruk. Kenapa? Karena kita menganggap ada makhluk jahat di muka bumi. Allahu Akbar. Salah kita di mata Allah. Maksudnya dalam pandangan Allah. Allahu Akbar. Mudahan Tuhan ampuni dosa kita. Kita level bawah ini kadang-kadang selalu merasa itu baik, padahal di mata wali-wali itu belum sempurna. Hasanatuna sayyiatul muqarrabin. Kita masih dan sudah menganggap baik, tapi bagi mereka sayyiatul muqarrabin. Kada benar lagi. Kita kekanakan aja lawan urang tuha, kita nih nang anum-anuman rasa bujur ai tarus. Tapi bagi urang tuha belum tentu itu bujur. Dan nang bujur itu nang jar urang tuha. Cuma kita waktu anum nih bahapal. Jangan bulik tengah malam lah, subuh. Nah. Kada apa-apa jua bah, jar ulun, kawan ulun bagus-bagus saja ja. Pas tuha ternyata memang benar. Kuitan punya rasa. Bukan kada percaya, tapi rasa yang menguasai hati sidin. Beganangan kasihan. Apalagi di-SMS kada membalas, pulsa habis. Hah, ditelepon kada maangkat, kaya apa hati kuitan? Hanyar tabujurakan nang jar bahari kuitan lah, jangan bulik tengah malam lah, abah beganangan. Kita merasa kita bujur aja, tapi saat sudah tuha baru terasa level itu akan dirasa. Mudah-mudahan. Doakan ulun, ulun doakan pian. Kita sama-sama melatih diri untuk satu, apa aja masalah, aku yang salah. Dua, seandainya teitihi jua kesalahan orang, pandanglah mereka la haula dengan disertai, ya Allah, kalaupun mereka salah, ampuni mereka karena mereka adalah makhluk Engkau nang iyanya. Udah ada. Dan dengan sebab akhlak itu, bihim yumtarun, bihim yurzaqun, bihim yurham. Kalau ijazah dari guru itu nang 27 kan itu aja, selainnya 11. Ya kan? Nah, ya. Nah, ada lagi jua ijazah jua dari guru, artinya bisa lihat waktu dan keadaan. Kalaunya habis asar 70. Iyalah, kalau ada waktu lain pengajian habis asar misalnya kada kawa, waktunya pulang. Dalam kitab Kifayatul Atqiya kalau kada salah, kalau kada salah, siapa maamalakan istighfar habis asar 70 kali, maka dosa inya diampuni. Kalaupun inya kada berdosa, maka abah mamanya nang diampuni. Mun habis 5 asar 70. Astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Ya lah. Kalau kadada waktu habis asar, ya 11 jalurnya tuh. Nah, nang kawa mengawani kita tanpa ada untingan apa-apa, walaisa dzalika illa maulaka. Tidak ada yang bisa menemani kita tanpa meunting apa-apa. Satu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua, au man takhallaqa bi akhlaqih, atau orang yang jadi khalifah Allah, akhlaknya kada lain nang kaya Allah. Itu baru bisa nemani orang. Sampai ahli maksiat, dia tidak mempermasalahkan. Allahu Akbar. Amma man yashabuka li fi'lika bih minhu, ya kah? Ma'ahu. Diuntunglah, untung kita dibari Rasulullah yang hatinya kaya ini. Hati beliau tuh kaya ini. Yang syafa'ati li ahlil kabair min ummati, syafaatku ini nanti akan berlaku atas umatku nang banyak menggawi dosa. Kemudian lagi di dalam maulid dikatakan umatnya Rasulullah yang dipilih oleh Rasulullah, disayangi oleh Rasulullah, jadi khalifahnya Rasulullah, mampu membawa orang memberi syafaat sampai 70.000 manusia. Yang 70.000 ini lagi mampu lagi beri 70.000. Semua karena memandang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummati ummatun marhumah, laisa lahum adzabun fil akhirah. Kita sebagai umat Nabi Muhammad udah disebut oleh Nabi Muhammad, umatku, umatku, umat yang disayang. Inya insya Allah kada diazab di akhirat. Nang menjauh daripada Rasulullah, nang kada hakun beparak lawan Rasulullah, kada masuk dalam kata-kata itu. Nang kada hakun nih beparak lawan Rasulullah, kada hakun memuji Rasulullah, kada hakun menyanjung Rasulullah, kada hakun menuruti Rasulullah, ah, udah. Nabi gin kada kawa jua sidin mangalasi. Nah. Amma man yashabuka li fi'lika ma'ah wa naf'ika lah, falaisa bisahibin hakikatan. Adapun orang yang mengawani ikam karena ikam berbuat baik lawan inya dan karena memberikan manfaat lawan inya, karena itu inya mengawani kita, falaisa bisahibin hakikatan. Itu bukan kawan. Lianna qasdahu, karena mereka mengawani kita, mujarradu qada'i hawaiji, semata-mata menunaiakan hajatnya inya, minka, yang inya dapat dari ikam. Fa idza zala gharaduhu, bila kadada lagi yang dituju dan nang diinginkannya, faraqaka, inya pun kada hakun lagi mengawani ikam. Inya kada hakun lagi memaraki ikam. Itu yang dihadapi oleh Rasulullah. Itu yang dihadapi oleh wali-wali. Tapi wali-wali itu bekawan johirnya aja lawan makhluk. Nah, ini nang kada kawa kita baca. Fa idza zala gharaduhu faraqaka. Nah, jadi kembali ke dasar. Jadi ini itu kan cerita, ini hasil, ini buah, ini hadiah. Nang kita gawi apa? Mangaji makrifat itu dulu supaya kawa akhlak kakaya ini nah. Mun kada, kada harapan kawa mengawani lawan urang, kayapa handak ikhlas lawan Tuhannya kada pinandu, kayapa handak ikhlas. Kayapa handak maamalakan unda mangawani ini karena unda, karena Allah. Kayapa jalannya nang karena Allah tuh kayapa? Jangankan makhluk, sekecil batu pun dia melihat Allah di situ. Dia nggak pernah menghina batu. Tahi lancung kada pernah dihinanya. Ha, iya nang urang tu kada pernah menutup hidungnya hatan mencium bau tahi lancung, karena di dalam tahi lancung dia melihat Allah Ta'ala. Kalau bapicik hidung, kalau pina Tuhan sangit. Ini orang makrifat, ada orang kada makrifat, nyambat lagi. Bungul mana ayam nih jar. Makan jaring saku nang ini jar. Jadi bau banar anu nih. Bahera. Maka bentuknya pas banar jaringnya. Bamamai, bamamai, basuh kada. Dakanya, imbahnya melihat tahi lancung basuh. Ampih am babau. Ya Allah. Habis dah dibersihi rumah masih babau, sangkut di sesengot. Nah, kayapa handak hilang bau? Barikit di sesengot. Iyalah. Wa kullu fi'lik jamil. Fajud ala tami'in. Kalau sudah karena Allah, waduh, dia walaupun nggak pernah ketemu sama Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, dia mampu mencintai Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Walaupun nggak pernah dia ketemu dengan wali-wali yang kada sejaman lawan inya, dia mampu memberikan cinta kepada mereka karena mereka itu siapa pada hakikatnya. Bukan pertemuan semata cinta, tapi cinta karena pandangan di dalam hati. Aku melihat kitab, aku cinta lawan kitab. Tergantung pandangan aku. Bila aku memandang kitab itu kitab, cintaku karena itu. Tapi bila aku memandang kitab itu apa, karena itulah aku jatuh cinta. Mudahan kita dibukakan hijab tentang cinta. Dan sudah kita berdoa siang dan malam, jangan matikan kecuali kita ketemu cinta yang hakiki. Cinta yang hakiki itu yang sukanya hanya Allah, yang cintanya hanya kepada Allah. Allahu Akbar. Dan kita ni camuh lagi hang. Ya kena. Mbah melihat duit buruk membuang. Mbah melihat duit hanyar maambil, kan aneh. Ada duit apa bedanya? Wa kullu fi'lik jamil. Kagum kita dengan wali-wali itulah, ya Allah. Mereka tuh kasat, mereka tahu yang datang tuh siapa, membunguli, mendustai, tahu, cuma tahan. Masuk di situ. Baapa nyawaan bebungul kalau tah. Tahu ai sidin bayinya datang. Ulun ni kayapa yu lagi jar. Ngalih pang bapander lawan pian ni nah. Apa gerang sengalih-ngalihnya. Panderakannya. Tapi minta rela ai bedahulu nah, minta maaf ulun ni ya kada jua pang handak baadu-adu lawan pian, tapi kayapa yu lagi yo. Kada nang nyaman aja nah bapander ja apa gerang. Itu tadi pang. Pepadah misalnya ini, ini tujuannya ya tadi minta duit lah, mintu aja. Tapi kada bujur. Han. Nang dilarang tu kan kada bulih kita menghina orang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mambari, mambari, kada, kada, panai. Makanan tu, makan, makan, kada, kada. Minta jangan, itu aja. Rasulullah itu lah. Nah. Ini kada, kuya-kuya misalnya. Bungul banar nang belang tadi, bungul banar pendusta lalu ya. Nang kada baadab lalu, berdusta, akhlak luar biasa, nang kada bagus lalu. Bapadah bini garing, kayaknya kada sing garingan bini. Kenapa aja nang kawan? Bininya aja deda. Bapang pian barilah duit. Nah, justru itu. Aku membari seadanya. Kenapa pian bari? Cak aja dibari sama sekali. Tahu aja sudah nang jahat nang itu. Nah iya am, jangan memandang itunya. Allahu Akbar. Bari, bari, kada, kada. Itu aja dah. Bila membari jangan menggerunum, bila kada jangan menggerunum. Kita ni membari menggerunum, kada membari ya jua. Kada membari jaka aja beranai lah, rugi kada jua, duit kada keluar jua, jaka beranai ini kada. Gerunum, gerunum. Bini tu mengantuk dipanderi jua. Yang, yang, ya bangun yang setumat ya. Napa aja nang bini? Tamu tadi bungol banar tamu tu ya. Apa aja nang bini? Itu nang berdusta lawan aku tamu. Biar aja nang bini. Kada aja. Bini kasihan nah, mata setengah watt ya lagi nah. Dimahokakannya jua. Maka menyambati urang kelakuannya. Bebaya nang cagat mata bini, atutuinya mbah tu. Bilang luar kalakuan. Kita nih ya tu tadi urang awam. Siang melajari urang paala, paala, paalu, malam tapih ka gulu. Ini apa? Siang melajari urang mah faala, faala, faalu. Malam tapih ka gulu. Bulang Jakarta pacul. Kesian bini nganga, nganga. Babulang baulah anak. Baju ada, selawar kada, babulang. Sampai bini tu babidia. Ning inilah nang bacaramah inya. Iih, siang paala, paala, paalu, malam tapih ka gulu, kaya apa? Nah, ini tugas kita begamatan. Jadi mengawani urang, mengetujui urang bukan karena urang, tapi karena Allah. Dan ini nang yatahabbuna fillah, yatajalasuna fillah. Ya kah? Mereka beduduk-dudukan karena Allah, bercecintaan karena Allah. Mereka ini makamnya yang tinggi sekali dia dalam pandangan. Nyata ai tinggi, makrifat urang sudah bako. Nang dikawani makhluk, tapi hati lawan Tuhan. Kada tinggi lah makam orang itu. Kada luar biasa lah hebatnya hati orang itu. Kawan itu nah, mengawani makhluk, tapi mengawani Allah. Allahu Akbar. Kita nih, ya Allah. Jadi pang belajar dulu marifat. Hanyar. Amalannya apa guru jar? Salawat aja, jangan dilapas. Salawat. Apa guru salawatnya jar? Menentang kah? Misalnya orang jaka disuruh guru baca salawat, sudah ai, baca ai. Sallallahu ala Muhammad, kapa bebas ya. Kalau ini kada, napa guru jar? Dalail jar nang guru. Neng, nganga. Ih. Bila salawat tu salawat aja sudah. Apakah? Sallallahu ala Muhammad kah? Allahumma salli ala Muhammad kah? Salawat apa nang guru nang bagus jar? Nang dibaca di sidin. Dalail mun kada dibaca kada bagus jua. Burdah mun kada dibaca kada bagus jua. Nang dibaca aja salawat, salawat nang apa? Kanapa jadi salawat guru jar nang dibaca? Nitu nang bagus aja. Babuat jadi motor salawat tu sampai ka Halabiu. Nah, jangan banyak takun. Tu taksi khusus dah. Maantar ke terminal Allah Ta'ala. Bila babuat ka lain sasat. Heeh. Babuat jar situ. Kayapa guru cara mambaca salawat tu jar? Asal basiwara. Inya bore-bore jua jauh. Tahu ja basalawat, basalawat ai. Termasuklah guru urang membaca salawat kita mendangarakan, termasuklah membaca, termasuk. Oh, nyaman banar guru ai kaitu jar. Nah, masuk. Urang bamacam maulid kita duduk mendangarakan sama. Humul qaum la yasqa bihim jalisuhum. Berteman dengan mereka-mereka, berkumpul, maksudnya orang baca maulid kita duduk, wah udah dapat jua rahmat. Ada lagi lain itulah guru amalan? Dada. Mun handak jua lagi Quran, berapa lambar sehari guru? Ikam aja berapa kawa? Menentang banar, disuruh sejuz kena kebanyakan jar han. Nang ikamnya aja tuh berapa kawa? Ulun kawa selambar aja guru sehari. Ayo dah, bismillah. Nah, ulun seayat aja guru ai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صدق الله العظيم. Tutupnya isuk pulang. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. Ayo coba, serah nyawa aja. Ini apa? Cukup titipan almarhum guru, Dalail Burdah dan Qur'annya beserta ijazahnya, tanda sayangnya beliau kepada kita. Luar biasa. Quran beserta ijazah, Dalail beserta ijazah, diijazahkan kepada kita. Mulai dari sidin sampai ke Allah Ta'ala, kada maalang-alang. Sidin maambil dari guru sidin, guru sidin maambil sampai ke Jibril, Jibril maambil lawan Allah Ta'ala, ada tulisan hitam putihnya. Qurannya pulang bagus, kada nang di balik pintu rabit. Dalail pulang, di dalam dalail ada gambar kubahnya Rasulullah. Dalail itu kan di belakang tulisan dalail kertasnya tuh. Setiap lembaran kertas nang kita baca nang Allahumma salli wa sallim wa barik, itu tulisannya kan di dalam tuh ada gambar lah, gambar kubah nang wa tilkal qubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul ghayahib. Ada kubah Madinah, supaya kita membaca tuh ingat lawan nang di dalam kubah. Tertulis dalam syarahnya Dalail. Kenapa ada gambar? Karena mengingatkan kita kepada nang di dalam kubah. Ulun ni betakun guru ai sebuting lagi, nang amalan rahasia adakah guru? Nang ngaran rahasia bapa kok mau ya? Mau jua nang betakun nih. Tapi bagus jua inya niat handak tahu lah. Ikam salawat tu ja amalakan kada apa-apa pang. Iya kah? Sudah ai. Kena bisa aja tak? Kayapa kah? Kayapa kah? Semua pintu sudah tertutup, taksi sudah kadada lagi nang aktif, hanya taksinya Rasulullah yang masih aktif. كل الأبواب مغلقة إلا باب أحد apa? الصمد. كل الأبواب مغلقة إلا باب الأحد الصمد. Siapa dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج، أنت باب الله معتمدي. Itu sudah syair-syair yang menyatakan أنت باب الله, pintu nang masuk untuk menuju Allah beliau. Sekarang كل الأبواب مغلقة, semua pintu tertutup إلا باب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Siapa membuati taksi Rasulullah sampai kepada Allah? Habis aja. Tarekat Sammaniyah dijulung lagi oleh almarhum guru, diijazahkan oleh beliau, dan janjinya Syekh Samman Al-Madani, orang itu nanti bakal terbuka hijab walau ketika sakaratil maut. Kan janji. أنا في الدنيا أحمي مريدي إذا أتى بصدق وفي العقبى له أنا شفيع. Janjinya Syekh Samman. أنا في الدنيا أحمي, aku berjanji menjaga murid-muridku. Idza ata bi sidqin, apabila inya percaya aku wali. Wa fil uqbah, di akhirat kena lahu, lawan inya nang percaya itu, ana lahu syafi', aku bakal beri syafaat. Ana fid dunya ahmi muridi idza ata bi sidqin wa fil uqba lahu ana syafi'u ahbabuna fillah qaumun baqau billah wa aqsamu billah. Allah Syekh Samman wa Waliyullah, dan seterusnya. Puji-pujian yang keluar dari mulut Datu Kelampayan kepada gurunya. Haul diadakan, makanan dihidangkan, bereramian untuk memasak demi mahaul perguruan. Syair lain tu ada jua Allah yang memuji kepada siapa? Said Amin Qutbi. Ya. Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi. Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi. Sidna Nabi, Sidna Nabi, Sidna Nabi. Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi. Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi. Wajar nang kaya mereka itu dapat pujian, makomnya pun. Pujian yang kita berikan ini masih belum menjangkau level mereka karena kita kada selevel. Pelukis yang memuji pelukis, asalkan pelukis sama level, dia tahu kedudukan pelukis itu. Kita nang kada pelukis paling ngomong bagus, baik, hebat. Pujian kita kada akan mengena sepol-polnya karena kita bukan pelukis. Yafna zaman wa fihi ma lam yusafi. Habis waktu, kiamat hari, ada aja lagi sifat Nabi yang belum dikisahkan, kelebihan Nabi yang belum diceritakan. Tinggal kalimat indah. Fama ajalla qadrahul azim. Sungguh luar biasa martabat beliau yang maha tinggi. Fama ajalla qadrahul azim. Wa apa? Fama ajalla qadrahul azim. Nang pahabisan dah. Itu aja lagi paling indah kalimat. Nah, mudah-mudahan hati kita ini tercengangi nang si elok tampan, si sempurna, agar kita bisa letakkan cinta. Mudahan-mudahan berkat wali-wali, berkat sahibil maulid Habib Ali Al-Habasyi yang ngomong sudah di dalam syairnya, ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal magharib, wahai orang yang elok, ya kan, yang bungas, yang sempurna, yang baik, kau telah nampak selalu di hati kami, hingga kada sawat meitihi nang lain lagi. Jadi kada tepender nang lain lagi tuh, hingga nang elok rupawan itu aja lagi, hingga nang elok cantik rupawan itu aja lagi. Mudahan, mudahan. Apa dalam syair itulah? Wallahi ma hadzal wujud illa musyirun lil ma'bud. Demi Allah, alam semesta ini semua menunjuk kisah tentang Allah Ta'ala, menunjuk kisahnya tentang Allah Ta'ala, ma'bud. فقم ونادي يا ودود يا ظاهرا في كل شيء، يا ظاهرا في كل شيء. Wahai Allah yang nampak di setiap apapun benda. Allahu Akbar. Durian bahulat kada boleh kita hina. Durian dan ulat siapa dia? يا ظاهرا في كل شيء. Allah. Jadi orang nang bersyair itu sebenarnya asik. Asik. Jadi kalau jaka baca kitab nih lah, uyuh lah, baca syair. Jadi nu asik pulang. Jaka kita tuh kembali pulang, utak nih normal. Nya uyuh tuh jangan jua. Pengajian nih sampat 5 jam. Jangan ikam, aku gin uyuh. Iyalah, kalau ada harus reweh, reweh. Artinya hibur, hibur. Oh, lalu itu terbang tang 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 tang, lalu bersyair itu. Kita nih mana ada acara ya sampai jam 1 malam, dah harapan. Paling jam 10, bila jam 11 tuh sudah berokokan tuh orang. Atau bulikan apa sekali. Paling orang sekali tuh beucap, unda sekali aja turun. Mbah tuh ndak ada turun lagi. Nah, bisa. Tidak ada lain selain astaghfirullah li walil mu'minin dan salawat. Nah, gendeng ya lagi. Oh, gendeng, istighfar, salawat. Sudah jua dibari guru dalail dan istighfar Hasanul Basri beserta ijazahnya. Apalagi mencari istighfar, itu dah istighfar. Ulun nih guru aja banyak banar dosa, apa istighfar nang bagus? Aja sudah nang ada aja, nang mana ikam bisa. Hayya 'alas shalah itu istighfar lah guru jar. Han kada tahu kasihan. Kada tahu, kada tahu, dikiranya hayya 'alas shalah itu istighfar. Nah, jadi belajarlah begamat, belajar sedikit demi sedikit. Jadi banyu diminum mun hambar beranai, mun masin nah, kenapa? Iya, ada apa? Iya, ada sesuatu. Sesuatu apa? Yaitu, yaitu. Mudahan Allah beri rasa. Mudahan Allah bukakan hijab. Allah bukakan dinding kita, tembok nang kandal ini runtuh agar hati kita merasa. Mudah-mudahan. Dan ini Habib Ali Al-Kaf yang sering duduk di sini, itu beliau umrah dan mudah-mudahan sidin mendoakan kita di Madinatul Munawwarah. Mudah-mudahan zuriatnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Beliau diberi kesempatan mengelangi kubur datu beliau dan melaksanakan ibadah umrah. Itu. Nah, jadi kalau masih tedinding, udah bakawan tuh pasti lil. Lil. Ya kalau kullu nafsin, kullu sifatin maujudatin ala nafsin. Nang pahuahan tuun. Ini. Mau ai bakawan kita beduit. Mbah kita ada beduit kan? Inya karena duit, bukan karena Allah. Ada uang abang disayang, kadada uang abang ditendang. Itu kan, ya bahasa apa? Itu bahasa apa, bahasa apa ngarannya? Bahasa apa tuh deh? Ada uang abang disayang, kadada uang abang ditendang. Tapi pang sahutan abang, udah tangkis inya. Udahan, udahan. Jadi lorong pertama makrifat dikaji. Jalannya apa? Salawat dan istighfar. Istighfarnya kayak tadi, bahwa apa aja almarhum guru dari kecil sudah dididik, jai lain gawian makhluk. Itu udah. Jai lain gawian makhluk. Itu aja diomong dari kecil oleh almarhum Abah. Jai lain gawian makhluk. Dididik lagi nang kucilak, lagi halus, itu didikan. Ada kita, kenapa nyawa kada wani ini parang nah. Didikan kita lain, anak diulah tacut. Itu ja kada wani, anak kada wani lawan Tuhan. Siapa bilang salah kada wani lawan Tuhan, bukan kada wani lawan makhluk. Makhluk ni kaya apa yo? Mudahan, mudahan. Ya Allah, kami hendak minta rasa makrifat seperti mana Kau telah beri makrifat kepada wali-wali. Kami yakin mereka punya rasa yang kada pernah kami rasakan. Kami ingin minta rasa itu dengan berkat Rasulullah, berkat wali-wali, berkat guru-guru kita. Mudahan, mudahan. Karena rasa itulah yang menyebabkan kita selamat dunia dan akhirat. Sekarang rasa yang kita miliki ini masih mohca. Ya camuh. Lau asraqa laka nurul yaqin, ay al-ilmu billah wa bima wa'ada bih ala lisani nabiyyih. Jikalau telah bersinar di dalam hatimu nurul yaqin, ilmu ma'rifat, ay al-ilmu billah wa bima wa'ada bih ala lisani nabiyyih, dan telah bersinar ilmu janji, yaitu janji pahala. Wa'ad itu janji baik, wa'id itu janji neraka. Bila wa'ada bil jannah, bila au'ada bin nar. Itu makna dalam lugat lah. Wa'ada, janji Tuhan memberi kita surga nang sudah disampaikan oleh Tuhan ala lisani nabiyyih, yang ngomong memang Rasulullah. Ay law kathura wa adha'a dzalikan nur fi qalbika. Seandainya nyarak, kathura. Asal makna kathura tu napa? Napa? Banyak lah. Ya, nyarak. Lampu tu mun banyak napa? Kathura ni wajan fa'ula lah. Ya lah, fa'ula yaf'ulu fa'lan fahuwa fa'ilun. Itu ja isim fa'il nang mangalilu di antara nang anam bab lah. Ya lah, damura yadmuru damran fahuwa damirun. Ya lah, ini bila bubuhan fa'ula, isim fa'ilnya kada mau fa'ilun. Nah, fa'ula, fa'ula, fa'ulu. Nah, kapala ngilu. Hantupakan ka paku. Nah. Kalau bercahaya nur yakin di dalam hati kita, banyak tarang maksudnya. Wa adha'a dzalikan nur fi qalbika. Dan selain banyak, bercahaya pulang. Nang banyak tadi tuh, beimbai benyalanya. Manarangi si cahaya itu ke dalam hati kita. Yaitu apa cahaya itu tadi? Al-ilmu billah. Pertama, makrifat. Kedua, yakin lawan janji-janji Tuhan tentang surga dan isi-isinya. Nah, kaya orang tuh begawi. Jar bos, kena unda gaji nyawa 5 juta. 5 juta tuh di mata sudah. Itu ngarannya yakin. Ya kalo? Kada ragu-ragu tuh. Potongan muha ni bujur jua aja. Membari gaji 5 juta nih. Kan ragu ngarannya. Nah, inya yakin bahwa urang ini membari inya 5 juta. Yakin. Jadi baluman digaji duit 5 juta tuh di matanya sudah. Di matanya jelas dan nyata. Karena inya yakin bahwa ini cagar dibariakan lawan inya. Maka orang yang yakin terhadap surga itu ada, la ra'aital akhirah aqraba ilaika. Maka dia melihat akhirat. Fi tilkal halah. Ketika yakin itu masuk, Aqraba ilaika, seperti sudah di hadapan matanya. Seperti gaji tadi. Nang kaya di hadapan mata. Seandainya 5 juta dihantang pulang di hadapan inya, kada menambah keyakinannya. Kenapa? Inya yakin. Full keyakinannya bahwa orang itu memberi 5 juta. Janjinya 5 juta, maka pang diunjuk duitnya 5 juta, kada berubah keyakinannya, kada benaik, kada jua. Kenapa? Inya full sudah keyakinan. Begitu juga orang yang di dunia yakin adanya surga, masuk kena ke surga, yaitunya diisi keyakinan seperti keyakinan di dalam ini dunia. Dahulu di zamannya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iya kah? Banyak sahabat-sahabat Nabi. Sahabat-sahabat Nabi itu banyak. Dan mereka semua wali-wali. Mereka semua percaya hidup itu adalah akhirat, bukan dunia. Hidup itu adalah akhirat, bukan dunia. Oleh karena itu, sahabat Nabi di antaranya adalah seperti beberapa yang dikisahkan di dalam beberapa kitab. Misalnya kaya Harithah nang ditanya, "Eh Harithah," jar Nabi, "nyawa beiman kah lawan Allah kada kah?" Arti beiman di sini lawan Allah dan akhirat maksudnya tah. Beiman ulun. Apa buktinya jadi nyawa beiman lawan Allah dan akhirat? At-tajafi an daril ghurur. Ulun ngini di dunia ni bila dibari kada papa ai, kada dibari kada papa jua. Dibari kada papa, kada dibari kada papa. Ulun munnya dibari syukur, mun kada dibari kada papa ai jua. Artinya kada mempermasalahkan nang ngaran banyak sedikitnya dunia, karena ulun percaya hidup tu akhirat. Itu bukti. Malam ulun beibadat lawan Allah Ta'ala, karena ulun yakin itu sangunya ulun. Wayah-wayah siang beibadat ulun cari waktu, karena itu ulun anggap sangu. Justru itu tanda ulun yakin, karena ulun cagar hidup di sana. Jadi besesangu ai di sini dulu. Ujar Nabi, bujur nang nyawa imani. Nah, udahan. Ini nih, orang yang yakin akan adanya akhirat, kena ada tandanya. Mudahan kita termasuk orang nang akhirat, bukan orang dunia. Titik. Kita kada perlu banyak pembahasan ini dan itu, kena nang mana bubuhan akhirat, nang mana bubuhan dunia. Jadi, misalnya mobilnya Mercy, belum tentu ahli dunia. Misalnya dia hanya punya beca, belum tentu ahli akhirat. Yang ahli dunia mana, yang ahli akhirat mana. Rasulullah itu dunia dan isinya miliknya beliau, tapi beliau orang-orang yang bukan ahli dunia. Jadi kada kawa dipastikan dulu sugih nitu jar, wah cinta lawan dunia banar. Eh, hadang dulu. Nang ngaran cirinya ada kena cirinya. Nang bujur dari Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naik ke situ gin dulu lah. Lau asyraka laka nurul yakin la ra'aital akhirah aqraba ilaika min an tarhala ilaih. Wallahu a'lam bidh. أفضل الذكر معنى لا إله إلا الله.